A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc Fi^li^bin Guoqv naaiv. Taux dangh nyei hnamv yie gengh mbungv ndortv. Ziouv Yesu gorngv mbuox yie aengx caux meih, taux dangh meih hnamv yie zoux gong kouv longx noic diex, zuqc mienh zoux doqc meih yaac maaih tuix bouh. Zien wuonv maiv hnamv weic yie nyei mbuox, kungx oix zoux horpc Tin-Hungh nyei za'eix. Maiv gunv baamh gen yaac borngz taux hingh zoux taux ziangx, bungx hnyouv sienx wuonv Ziouv Yesu nduqc dauh. Meih maiv hnamv yie hnangv dauh dangh wuov, mangc gaax meih gengh ndortv jiex ndongc haaix gorx. Meih zuqc hnamv yaac aengx zuqc goiv hnyouv nzuonx, gorngv maaih goiv hnyouv Ziouv siou dangh jaax. Meih maiv hnamv yie hnangv dauh dangh wuov, mv baac maaih diuc meih zoux duqv longx. Baengh hnoi mienh muoz-doic aac, yie liuz zanc tov sou yie mbuo dauh dauh nyei m'nzoih nyei jiu tong yiem naaiv. Meih gunv mbuo yiem haaix norm guoqv, yiem Jauv-Zei Guoqv, Laac Zaaux Guoqv, Zong Guoqv, Meiv Guoqv, Taiv Guoqv, Baac Guoqv fai Canada Guoqv, Meiv Guoqv, se yie gengh nyei a'hneiv haic aengx duqv nzuonx daaih caux jienv mienh muoz-doic mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx Ziouv nyei waac, hoqc Ziouv nyei waac orqc. Ziouv nyei jauv naaiv zeiz nyei orqc, mbuo hoqc taux mbuo jiex seix wuov zungv hoqc maaih liuz, weic zuqc maaih ziex nyungc nyei yiem naaiv Ging-Sou mbuo maiv bieqc hnyouv. Orqc naaiv, mbuo jiex seix liuz mbuo duqv mingh taux Ziouv nor, mbuo haih naaic Ziouv, Ziouv dongh wuov haih dau bun mbuo duqv, weic zuqc naaiv se benx Ziouv Tin-Hungh nyei sou. Naaiv deix camv nor mbuo gorngv taux daaux dangh nyei hnamv. Jiex daaih wuov mbuo duqv haiz mbuo nyei mienh muoz-doic yiem Jauv-Zei Guoqv gorngv taux ninh nyei hnamv, ih zanc ninh maaih daaux dangh nyei hnamv. Ninh za'gengh nyei jorm hnyouv gorx zoux Ziouv nyei gong, gengh nyei jorm hnyouv zunh kuv fienx, jorm hnyouv daux gaux, jorm hnyouv hoqc Ziouv nyei waac. Naaiv se benx wuov daaux dangh nyei hnamv aqv. Mbuo yaac duqv haiz taux fin-saeng porv mengh taux mbuo maaih daaux dangh nyei hnamv bun naaiv baamh gen maaih ziex nyungc nyei, dauh dauh yaac maaih nyei, dauh dauh maaih yaac maiv fih hnangv. Naaiv se gengh nyei zien haic nyei fin-saeng gorngv naaiv. Hnangv orqc mbuo duqv siang-cie nor, mbuo gengh nyei haiz hnamv gorx mbuo nyei cie, orqc mbuo zanc-zanc nyei daaih sortv mbuo nyei cie, mbuo njormh nor ciepv mangc dangh cie oc. Cie yiem jienv wuov nyei, jiez sin daaih nor daauh nyungc nor ciepv mangc cie. Mv baac nqa'haav lauh deix nor, naaic deix hnamv za'naaic zaamv mi'aqv. Zinh ndaangc naaic yie ganh yaac oix duqv jiem, mv maaih nyaanh maaiz jiem, maaiz geiv nyei daaih dangh jienv zungv haiz a'hneiv gau. Mv baac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, nqa'haav Ziouv buatc korv-lienh haic naaic, liuz zanc naaic bun diuh meih. Naaiv orqc faix nyei yietc diuh nor, yie gengh nyei hnamv gorx dangh jienv jaang, zungv mv duqv yaac dangh, zanc-zanc hluo jienv yiem nyei jiem. Nor nqa'haav hnangv haaix nor? Nqa'haav yie nyei hnamv bun nyei jiem, daaux dangh nyei hnamv bun jiem naaiv zaamv mi'aqv. Maaih ziex dauh nyei hnamv Ziouv, nqa'haav mbuo nyei hnamv ziouc zaamv mingh. Naaiv orqc nor mienh muoz-doic, meih nyei hnamv bun Ziouv corc hnangv daaux dangh wuov nor fai? Fai zaamv mi'aqv fai? Zeiz nyei mbuo corc daux gaux, mbuo corc doqc Ging-Sou, mbuo corc mingh leiz-baaix dorngh nyei, mv baac mbuo haiz mbuo nyei hnamv naaic gengh nyei ganh nyungc. Hnangv orqc yie gorngv taux yie hnamv jiem, zinh ndaangc hnamv haic nyei jiem nor, ih zanc yie nyei hnamv zaamv mingh, yie mv duqv dorh daaih dangh jienv, yie mv zoi guangc naaiv nyei jiem, yie corc siou jienv yiem naaiv biauv nyei. Mv baac yie mv duqv buatc nyei jiem da'lauh aqv, maaih deix naaic zungv siou gauh la'kuqv mi'aqv. Naaiv orqc nor se gorngv maaih mbuo nyei hnamv bun Ziouv Tin-Hungh zaamv mingh naaic, fih hnangv nyei mbuo zungv mv jangx taux Ziouv Tin-Hungh. mbuo daaih lorz Ziouv, dongh wuov mbuo qiemx zuqc Ziouv tengx hnangv. Mbuo qiemx zuqc Ziouv tengx nor, mbuo ziouc gaanv nyei heuc mienh tengx daux gaux, mbuo gaanv nyei daux gaux aqv. Nor zeiz nyei orqc, se gorngv yie qiemx zuqc nyaanh nor, yie zuqc gaanv mingh lorz nyei jiem, oix maaic nyei jiem duqv nyaanh daaih aqv. Mv baac ih zanc nor yie mv qiemx zuqc ninh, se ninh bun ninh yiem jienv wuov. Nor orqc, mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh hiuv duqv se gorngv mbuo nyei hnamv bun Ziouv zaamv jienv mingh nor, nqa'haav mbuo ziouc guangc Ziouv duqv. Nor hnangv naaiv weic Ziouv Tin-Hungh za'gengh nyei hnamv haic mbuo, korv-lienh haic mbuo. Ziouv Tin-Hungh bun Ziouv Tin-Hungh nyei gong-mienh daaih porv mengh bun Ziouv nyei waac orqc, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zuqc hnangv haaix nor zauv cingx daaih haih goux jienv mbuo hnamv Ziouv nyei jauv maiv zaamv nor orqc. Nor jiex daaih wuov fin-saeng gorngv taux mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh nyei jauv naaiv za'gengh nyei jaaix haic nor orqc. Gorngv taux wuov dangh jaax, gorngv yie gorngv taux dangh jaax nor, maaih deix gorngv dangh jaax gorngv haaix nyungc dangh jaax. Hnangv naaiv orqc, dongh wuov jaa-ndaangc mbuo duqv muangx wuov fin-saeng gorngv taux dangh jaax borqv jienv wuov nzunc wuov daaih nor, mbuo lomh nzoih nyei doqc naaiv Laauc Yaangh Sou da'2 zaang da'1 mingh taux da'8 oc. Meih maiv hnamv yie hnangv dauh dangh wuov, mangc gaax meih gengh ndortv jiex ndongc haaix gorx. Meih zuqc hnamv yaac aengx zuqc goiv hnyouv nzuonx, gorngv maaih goiv hnyouv Ziouv siou dangh jaax. Meih maiv hnamv yie hnangv dauh dangh wuov. Naaiv orqc, naaiv yiem Laauc Yaangh Sou da'2 zaang da'1 mingh taux da'8 oc. Naaiv yiem Ging-Sou nyei hoc-dauh se fiev bun E^fe^so jiu-baang nyei fienx. Meih oix zuqc fiev fienx bun E^fe^so jiu-baang nyei fin-mienh mbuox ninh, naaiv se mbiauz-jieqv buoz nanv jienv sou wuov norm hleix, yaac yiem siec norm don dangh nyei jiem-jaa mba'ndongx yangh mingh yangh daaih wuov dauh hnangv naaiv nor gorngv, Yie hiuv duqv meih zoux nyei sic, hiuv duqv meih zoux gong kouv haic yaac longc noic diev. Yie yaac hiuv duqv meih nyaangc maiv njiec mienh orqv mienh. Meih zungv seix jiex dongh ceng ganh zoux zorng-zengx mv baac maiv zeiz. Meih yaac seix duqv cuotv ninh mbuo se jaav nyei. Yie hiuv duqv meih maaih noic diev yaac weic yie nyei mbuox siouc kouv, meih yaac maiv suei. Mv baac yie maaih hieh diuh oix gorngv meih, se meih ih zanc maiv hnamv yie hnangv daauh dangh wuov nor hnamv. Hnamv mangc gaax, daauh dangh meih hnamv yie mv baac ih zanc ndortv ndongc haaix go? Oix zuqc goiv hnyouv nzuonx zoux hnangv daauh dangh wuov nor. Se gorngv meih maiv goiv hnyouv, yie oix mingh meih naaic aengx zouv nqoi meih nyei dangh jaax. Mv baac meih maaih diuc longx nyei. Meih nzorng Ni^ko^lau wuov jauv mienh zoux nyei sic hnangv yie nzorng wuov nor. Haaix dauh maaih m'normh oix zuqc baeng m'normh muangx longx. Singx Lingh hnangv haaix nor mbuox zuangx jiu-baang, haaix dauh duqv hingh jiex nor, yie oix bun maaih leiz nyanc yiem Tin-Hungh nyei huingx gu'nyuoz wuov zungh ziangh maengc ndiangx nyei biouv. Daauh dangh meih hnamv yie zoux gong kouv longx noic diex, zuqc mienh zoux doz meih yaac maiv tuix bouh. Zien wuonv maiv hnamv weic yie nyei mbuox, kungx oix zoux horpc Tin-Hungh nyei za'eix. jienv meih caux yie. Maiv gunv mienh zoux doz zorqv wuonv lorz jaax sienx longx. Mbuo duqv diuh jiem daaih dangh jienv mbuo naaiv jaang naaiv, ninh mv zeiz la'guaih benx jiem yiem naaiv duqv. Ninh oix zuqc yiem haaix ndau mv bei zuqc mingh wetv daaih mv benx jiem yietc deix. Mv baac zoux mingh zoux daaih sinx mingh sinx daaih setv mueiz, oix zuqc jiex douz, buov jiex, jiex douz sinx jiex, liuz ninh benx jiem, se zuqc seix liuz aqv, yaac mv waaic fangx, seix liuz yaac mv ndortv, setv mueiz benx jiem oc. Gorngv longc douz, jiem se zanc gorngv taux jiem, gorngv taux zuqc jiex liuz douz-koiv, zuqc jiex liuz douz sinx. Liuz aengx mingh nuqv taux norm dangh jaax maaih eix leiz taux mbuo caux jienv Ziouv Yesu Giduc. Jiem se aqc duqv daaih, mbuo benx hnangv jiem, se sienx Yesu nyei mienh jaaix haic. Maiv zeiz hec duqv benx Yesu nyei mienh. Jiem maiv hec duqv benx jiem yiem mbuo nyei jaang, benx dangh jaax, daaih duqv jauv daaih longc mueiz ndaauv haic. Mbuo maiv zeiz hungh hec daaih taux benx Yesu nyei mienh. Ziouv Yesu zuqc mingh wetv mbuo, zuqc liuc leiz zoux ziex nyungc weic bun mbuo, zuqc diev kouv weic bun mbuo. Ih hnoi mbuo cingx daaih haih duqv benx Yesu nyei mienh. Hnangv nor loz-hnoi cingx daaih buatc ih hnoi nyei jauv-louc, buatc mbuo sienx Yesu mienh maaih jaax-zinh nyei jaaix haic. Aengx jiex mingh, dangh jaax yaac maaih norm fangx zeiv nuqv taux mbuo Ziouv Yesu nyei mienh mv haih leih Ziouv Yesu haih benx Yesu nyei mienh. Ziouv Yesu nyei mienh oix zuqc maaih Ziouv Yesu yiem mbuo mbu'ndongx qangx, yiem mbuo gu'nyuoz, yiem mbuo mbu'ndongx fim, mbuo cingx daaih haih benx Giduc, haih benx jiu-baang duqv. Jiu-baang caux Ziouv Yesu maiv haih bun nqoi doic. Jiu-baang maiv haih nzoih zunh, jiu-baang maiv haih dunh yunh. Zaaic liuz maaih Ziouv Yesu ceix jienv jiu-baang dongh yiem. Yie jangx taux Yo^han Sou 15 zaang 5 yiemc ninh gorngv, naaiv Ziouv Yesu gorngv nyei waac oc, Yie benx hmei luangh, benx hmei maac. Meih mbuo benx hmei nquaah hnangv. Se gorngv haaix dauh mienh caux jienv yie yiem, ninh ziouc haih ziangh duqv biouv. Se gorngv haaix dauh maiv caux yie yiem, ninh yaac zoux mv cuotv haaix nyungc. Daauh nzuonx naaiv benx siang nyei. Yesu ninh longc hmei beiv da'nqaang mingh taux loz-hnoi Tin-Hungh yiem dangh jaax bun cing mbuo jiu-baang caux Ziouv Yesu Giduc. Zien nyei jiu-baang oc, zien nyei Yesu Giduc jiu-baang, mv haih caux ninh bun nqoi doic maeqv nqoi doic. Maiv maaih Giduc, Yesu nyei Singx Lingh caux mbuo jiu-baang yiem, mbuo maiv haih maaih njang yiem norm dangh jaax, maaih njang ziangh diuh. Mangc buatc wuov ninh mbuo, mbuo mienh nyei Ging-Sou mbuo mv maaih, mv baac wuov Hipv^lu Ging-Sou menorah, loz-hnoi wuov, ih zanc wuov maaih Christian Jews, ninh mbuo buatc naaic doix-diuc gorx mbuo. Yiem Laauc Yaangh Sou 2 zaang 1 yiemc gorngv taux naaiv se dongh wuov ninh maaih siec norm hleix yiem ninh buoz wuov dauh gorngv nyei waac. Ninh se dongh yangh gu'nyuoz dangh jaax jiex mingh jiex daaih wuov. A'jang wuov deix bun mbuo mangc wuov se dongh deix waac oc. Hnangv naaic Giduc yiem jiu-baang mbu'ndongx qangx, bun jiu-baang cingx daaih haih duqv maaih dunh yunh nzoih zunh nyei njang bun lungh ndiev maanc mienh. Hnangv wuov norm dangh jaax zanc-zanc benx njang bun wuov norm cing-nzengc nyei dorngx nor. Matv^taai Sou 5 zaang 14 yiemc aengx gorngv taux njang. Ziouv Yesu gorngv taux mbuo njang hnangv wuov norm dangh jaax nyei wuov deix juqv diuh nyei dangh jaax nyei dang nyei njang nor, yietc liuz mv haih dingh ninh mbuo njang nor. Naaiv Matv^taai Sou 5 zaang 14 yiemc ninh gorngv, Meih mbuo se benx lungh ndiev nyei njang. Yietc norm mungv yiem wuov mbong gu'nguaaic mv haih bingx mienh mv mbueiz. Matv^taai Sou 5 zaang 16 yiemc ninh gorngv, Fih hnangv nyei, hnangv naaic bun meih mbuo nyei njang ziux lungh ndiev maanc mienh, liuz ninh mbuo buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc ceng mbuo nyei tin-dorngh Diex. Wuov norm dangh jaax nyei njang, ziux njang yiem cing-nzengc nyei dorngx, weic maaih eix leiz taux bun mbuo jiu-baang. Jangx jouv, wuov norm dangh jaax dongh Ziouv Yesu gorngv dongh loz-hnoi Mose maaih, benx ziux njang yiem cing-nzengc nyei dorngx, bun mbuo nyei njang maaih eix leiz nuqv taux bun mbuo jiu-baang. Ih hnoi mbuo nyei njang yaac fih hnangv oix zuqc ziux cuotv mingh oc. Jiex mingh yaac mangc taux wuov 2 yiemc. Naaiv se mbuo nyei Laauc Yaangh Sou 2 zaang 5 yiemc gorngv, Yie oix daaih taux meih mbuo naaic yaac suiv mbuo dangh jaax. Mbuo zuqc cau fim nyei fai? Ziouv Yesu daaih suiv mbuo dangh jaax. Dangh jaax naaic haaix nyungc haaix dauh? A'jang mbuo nuqv bun mbuo mangc liuz aqv, mbuo mangc ninh eix leiz, Tin-Hungh eix leiz yiem deix dangh jaax se nuqv gorngv benx mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, benx mbuo jiu-baang oc. Yie da'nqaang naaic, suiv dangh jaax suiv haaix dauh, suiv haaix nyungc? Suiv mbuo jiu-baang. Se gorngv mbuo maiv goiv hnyouv, ninh suiv ninh nyei, janx haiz present, Tin-Hungh yiem naaiv, mv baac mbuo haiz ninh present yiem naaiv, mbuo haiz ninh yiem naaiv nyei wuov norm haiz. Ninh suiv norm cuotv mingh mbuo haiz jiu-baang namx, haiz mv maaih haaix nyungc baengh orn, haiz mv maaih haaix nyungc orn-lorqc, zoux nyungc kungx wuov hnangv. Hnangv mbuo maaih dauh die, maaih dauh maa benx ziouv haic yiem mbuo biauv, ninh cuotv mingh, ih hnoi buatc dorngx jangv nzengc mingh. Naaic nduqc dauh mienh cuotv hnangv, ninh mv gorngv dorngx, mv baac cuotv mingh cingx gaav mangc biauv buatc longx-longx huaanh-huaanv kungx-kungx nyei hnangv nor. Tin-Hungh cuotv mingh, cuotv mbuo maengc mingh, cuotv mbuo jiu-baang mingh, zoux haaix nyungc yaac mv oix zoux, zoux haaix nyungc yaac zoux mv mingh hnangv nor. Ninh suiv mingh mbuo mv lamh hnamv dorngx. Ninh suiv mingh mbuo ganh hnangv, mbuo mv lamh longc aqv, mbuo mv maaih nyungc aqv. Da'faam, zorc fai mbungh jienv weic bun mbuo maiv dingx laaih mbuo da'yietv norm hnamv caux Ziouv Tin-Hungh. Naaic jienv nyei fai? Horpc zuqc jienv nyei oc. Mv baac mangc gaax mbuo oix ginv haaix norm zorc fai mbungh mbuo ganh, mbuo nyei jiu-baang, weic bun mbuo maiv dingx laaih mbuo nyei da'yietv norm hnamv caux mbuo Ziouv Tin-Hungh. Yie naaic waac zorc caux mbungh naaic ganh nyungc nyei. Gorngv taux naang, naaiv se benx zorc zuqc ngaatc liuz aqv, zuqc naang nyorqv liuz aqv. Ninh mbuo nyei zorc se benx wuov doix-dekc ndie, naang nyei ndie tengx mbuo jaiv. Naaic se zorc aeqv, mv fai benx wuov tengx mbuo mbungh. Gorngv taux naang, naaiv se heh mbungh naang nyorqv mv bieqc nyei heh. Naaiv se naang. Mbuo oix hnangv nor fai mv mbungh fai mbuo liouh jienv zorc duqv fai? Mbuo mingh yangh wuov lomc, mbuo mv maaih mbungh nyei jauv, mbuo mv maaih dapc heh tongv, mbuo dapc mbuo nyei pou-tong heh, yuoqv daaih mbuo yaac mv zuqv lui-houx ndaauv. Hnangv nor naaiv kuh mingh gau, mbienc gau, mv nyauv mbuo yietc deix gengh yaauc haic. Za'gengh kungx-sin plorngv naaiv gengh longx haic. Mbuo oix hnangv nor aeqv, gauh longx deix fai? Mv fai aeqv, mbuo hiuv duqv maaih naang nyei dorngx, mbuo mv laengz ginv wuov. A'jang wuov dauh se laengz zorc, mv dauh se bun cing taux gorngv mbuo maiv laengz zorc, mbuo laengz mbungh jienv aqv. Mbuo mbungh hnangv naaiv se aqc nyei, kouv nyei, mv bangh mbienc. Mv oix la'nyauv, mv oix kouv nyei mienh, mbuo mv oix yietc deix. Naaiv aqc haic, naaiv kouv haic, mv baac mbuo oix naaiv fai mbuo oix jangx wuov mbuo ginv. Weic zuqc yiem wuov maaih naang camv nyei dorngx, nyei deic-bung nyei dorngx dauh, mienh yietc nzengc maaih nyei, mienh siou jienv nyei, mienh siou jienv yiem biauv. Naang ngaatc maaih zorc naang nyei ndie, yaac maaih mbungh nyei ga'naaiv bun naang ngaatc mbuo mv taux. Yie gorngv mbuox mbuo, yiem wuov nyungc deic-bung naaic maiv gunv mbuo oix ndongc haaix faix fim, se gorngv maaih naang camv nyei deic-bung, mbuo mv haih faix fim mv taux daauh. Zaih deix nziouv deix mbuo zuqc mingh comx zuqc naang ndui, comx zuqc naang nyei ga'hlen aqv. Dauh yaac comx zuqc naang nyei ga'hlen. Baac dauh maaih mbungh nyei, ninh dapc jienv mbungh naang nyei heh. Dauh yaac comx zuqc naang nyei ga'hlen. Dauh mv zeiz heh, mv baac ninh yaac maaih mbungh naang nyei beu zaux nyei. Wuov mbuo heuc lamh baeng, maiv zeiz lamh baeng lorqc. Loz-hnoi nor lamh baeng nor beu jienv zaux namx, mbungh namx, baac norm mbungh naang oc. Se gorngv mbuo mbungh jienv, mbuo caqv-bouc caaiv zuqc naang, zuqc naang nyorqv, mv baac mbuo mv zuqc mun, mbuo mv zuqc kouv, mbuo yaac njien-njien-youh nyei nzuonx biauv duqv nyei. Se gorngv mbuo maiv mbungh, mbuo maiv beu jienv mbuo nyei zaux, naang nyorqv mv bieqc wuov nor, haaix zanc mbuo zuqc naang nyorqv nor, mbuo haih duqv maengc ziangh, haih duqv ziangh seix zaangc, aengx maaih nduqc nduqc nyungc hnangv aqv. Oix zuqc mingh bangc jaiv naang nyei ndie. Jaiv naang nyei ndie nziex haih njoux duqv mbuo nyei maengc, bun mbuo aengx ziangh dorx nyei. Dorh nyorqv zuqc mbu'ndongx nyeiz, nziex haih njoux duqv mbuo maengc nyei, mv baac nziex mbuo njoux mv duqv mbuo mbu'ndongx nyeiz aqv. Naaiv se bangc, naaiv laengz se laengz zorc. A'jang gorngv laengz zorc fai laengz mbungh, mv dauh nyorqv zuqc buoz, mv dauh mbu'ndongx nyeiz hnangv aqv. Nziex haih njoux duqv maengc cuotv nyei, mv baac nziex mv maaih buoz. Mangc gaax, dauh yaac nyorqv zuqc buoz, nziex haih njoux duqv maengc nyei, mv baac nziex heix buoz. Nziex mv zuqc gaatv guangc, mv baac nziex mv haih hnangv loz aqv. Mv dauh zaux, yie hnamv daaih mv haih benx hnyouv zaux aqv. Dauh nyorqv zuqc zaux, ninh gengh haih ndongc naaic nyei, naang-doqc nyei ndie naaic za'gengh haih ndongc naaic nyei. Yie hnamv taux Tin-Hungh gorngv taux zuiz naaic benx Saadaan nyei ndie. Mbuo mangc mv buatc lingh wuonh nyei jauv, yaac dorh mbuo mangc deix mbuo nyei m'zing mangc duqv buatc nyei jauv, weic zuqc Tin-Hungh haaix zanc yaac longc mbuo mangc duqv buatc nyei jauv daaih tengx mbuo zieqv duqv. Liuz mbuo zieqv duqv yiem m'zing yaac haih zieqv duqv taux hnyouv, liuz mbuo ziouc haih cau fim taux mbuo lingh wuonh nyei jauv za'gengh ndongc haaix hienv ndongc haaix gamh nziex. Mv dauh nziex haih njoux duqv cuotv maengc nyei, mv baac nziex njoux mv cuotv ninh nyei zaux aqv oc. Naaiv se dongh Lorqc Yaangh Sou gorngv wuov, da'nyeic zaang da'hmz yiemc, ninh gorngv mbuo zuqc goiv hnyouv, aengx jiez gorn zoux dongh loz nyei meih zoux wuov, jiez gorn hnamv dongh meih loz nyei hnamv wuov. Naaic se goiv hnyouv, naaic se zorc oc. Goiv hnyouv se zorc. Mbuo da'nqaang goiv hnyouv se benx nqa'haav laai wuov nzunc, mbuo haih njoux duqv mbuo lingh wuonh cuotv wuov. Hnangv wuov mbuo zuqc naang nyorqv liuz, nyorqv mi'aqv, mv nzunc hnoi mbuo haih duqv mbuo maengc cuotv, oix zuqc jouh, oix zuqc bangc, oix zuqc kaux antidote wuov nor hnangv. Hnangv naaic yie oix mbuox mbuo mienh muoz-doic, hnamv nyei hnamv nyei mienh muoz-doic mbuo, mv duqv bungx lorz, mv duqv jangx jienv gorngv Tin-Hungh bun mbuo maaih qangx repentance, hnangv mbuo maaih naang nyei mv baac mbuo maaih antidote nyei nor. Aengx mbuo mingh bangc antidote, hnamv jienv maaih antidote yie mv gunv hnyouv, la'guaih mingh la'guaih zoux aqv. Mv duqv jangx taux Tin-Hungh bun qangx mbuo maaih repentance nyei. Liuz yie sueih jienv mingh, mv bungx lorz sueih bieqc nyei sienx fim youh jienv mingh aqv. Yie mbuox mbuo mienh muoz-doic, mbuo buatc ndiev antidote haih njoux duqv sin zaangc, njoux duqv maengc cuotv, mv baac maaih mbuo nyei sin zaangc ziex norm member njoux mv duqv, siou mv duqv. Lingh wuonh yaac fih hnangv nyei. Ging-Sou gorngv yie aengx hnamv meih hnangv loz mv baac mbuo maaih mangc ziex dauh ndortv mingh mv haih hnangv loz aqv. Naaiv se gorngv taux dongh wuov mbuo zuqc ndorpc mingh wuov deix oc. Se daaih maiv haih fungc zoux zuqc bangc, repentance. Mbuo bungx lorz mingh zuqc naang nyorqv liuz maiv haih fungc zoux zuqc bangc, antidote. Mv baac mbuo dongh wuov mv gaengh ndorpc wuov deix, mv gaengh zuqc naang nyorqv wuov deix, mbuo buatc liuz aqv, benx gamh nziex nyei sic, benx heiv haic nyei sic, benx za'gengh maiv doic haic nyei sic, bun mbuo zuqc mbungh jienv, mv dungx mingh bangc zorc nyei jauv, zuqc mbungh jienv ndaangc, mbungh jienv aqv. Yie dorh mbuo mangc liuz mbungh naang nyei ga'naaiv, mv baac yie naaic gaax mbuo, haaix nyungc benx mbuo mbungh lingh wuonh nyei jauv, liuz bun mbuo mv zuqc ndortv mbuo nyei da'yietv norm hnamv caux Tin-Hungh, mv zuqc bun Tin-Hungh daaih suiv mbic dangh jaax oc. Haaix nyungc? Meih maaih hnamv yie hnangv dauh dangh wuov, mangc gaax meih gengh ndortv jiex ndongc haaix gorx, meih zuqc hnamv yaac aengx zuqc goiv nyauv nzuonx. Gorngv maaih goiv nyauv Ziouv siou dangh jaax. Meih maaih hnamv yie hnangv dauh dangh wuov, mv baac maaih diuh meih zoux duqv longx. Meih nzorng maaih luonx horngh waaic laaix lopv jauv, meih zuqc muangx longx yie kuinx nyei waac. Meih zuqc muangx longx yie kuinx nyei waac. Taux dangh wuov zanc meih hnamv haic yie, maiv bun haaix nyungc nqaeqv jienv meih caux yie. Maiv gunv mienh zoux dorh zorqv wuonv lorz jaax-sienx longx, mienh daanh ndortv naanc diex kouv zorc sienx longx. Meih maaih hnamv yie hnangv dauh dangh wuov, mangc gaax meih gengh ndortv jiex ndongc haaix gorx, meih zuqc hnamv yaac aengx zuqc goiv nyauv nzuonx. Gorngv maaih goiv nyauv Ziouv siou dangh jaax. Meih maaih hnamv yie hnangv dauh dangh wuov, mv baac maaih diuh meih zoux duqv longx. Nor mienh muoz-doic, da'nyeic nzunc mbuo aengx muangx naaiv orqc, fin-saeng gorngv taux gorngv haaix nyungc dongh wuov bun mbuo haih mbungh jienv, maiv bun mbuo daauh dangh nyei hnamv ndortv, za'gengh nyei longc jienv haic. Weic zuqc orqc, hnangv naaiv Laauc Yaangh Sou da'2 zaang da'4 waac gorngv orqc, Ziouv gorngv se, mv baac yie maaih yietc diuc oix gorngv meih, se meih ih zanc maiv hnamv yie hnangv daauh dangh wuov nor hnamv. Hnamv mangc gaax, daauh dangh meih hnamv yie mv baac ih zanc ndortv ndongc haaix go. Naaiv orqc, mienh muoz-doic, mbungh nyei jauv gengh longc jienv haic. Hnangv fin-saeng gorngv wuov orqc, mbuo mbungh naang, mbungh jienv mbuo mv gaengh buatc naang, mv baac mbuo mbungh jienv oix zuqc daapc jienv hei dongh mbungh naang nyei hei wuov nor, naang nyorqv mbuo mv baac mbuo maiv mun. Naaiv norm deic-bung naaiv buatc Janx ninh mbuo gengh maaih mbungh nyei jauv. Gorngv taux hei, ninh mbuo maaih ziex nyungc hei daapc mbungh wuov zaux nyei jauv. Maaih hei daapc mingh yangh jauv, maaih hei daapc mingh tiux, maaih hei daapc mingh faaux mbong nor, ziex ziex nyungc nyei. Weic haaix diuc? Naaiv orqc, weic zuqc haih mbungh mbuo nyei zaux. Se gorngv mbuo daapc dorngc hei, mv zeiz hei dongh wuov tiux mingh cuotv qaqv nyei hei nor, zoux bun mbuo nyei zaux haih mun duqv. Yangh faaux mbong deix, njiec mbong deix nor, ganh nyungc deix ninh gauh ndaauv diqv dien. Se gorngv mbuo yietv ndorpc nor, mbuo ziouc maiv wuotv zuqc mbuo nyei zaux. Orqc, ninh mbuo gengh guai nyei, maaih ziex nyungc mbungh. Fin-saeng yaac gorngv taux mbuo mv duqv mbungh naang nyorqv zuqc, maaih deix mbuo haih zorc duqv mv baac mbuo zungv oix zuqc waaic deix mbuo nyei buoz fai waaic deix zaux. Fih hnangv orqc, zuiz nyei jauv naaiv gengh maiv zeiz a'nziaauc nyei jauv. Mbuo buatc ziex dauh nyei orqc, ninh mbuo ndorpc zuiz, lenh jeiv hienx auv hienx nqox nyei jauv. Naaic orqc, maiv gunv wuov nqa'haav ninh mbuo goiv hnyouv daaih, mv baac ninh mbuo corc maaih naanc yiem jienv ninh mbuo nyei hnyouv. nor orqc, fai maaih deix naaic ninh mbuo zoux dorngc zuiz, ninh mbuo mv oix bun wuov jiu-baang dingc zuiz nor, ninh mbuo biaux mingh ganh norm dorngx, biaux mingh yiem ganh norm jiu-baang naaiv orqc, mv baac ninh mbuo mv maaih baengh orn hnyouv. Hnangv naaiv orqc, mienh muoz-doic, tov Ziouv Tin-Hungh tengx, mv dungx bun mbuo mingh ndorpc njiec zuiz, mbuo zuqc mbungh jienv. Nor lengc jeiv orqc, mienh muoz-doic, se gorngv mbuo ndorpc njiec zuiz, maaih hienx auv hienx nqox nyei jauv fai maaih camv nyungc zuiz nyei orqc, zuqc mienh zorqv duqv, zuqc jiu-baang dingc zuiz, mbuo gengh nyei zuqc laengz zingh jiu-baang, laengz zingh mienh muoz, dongh wuov ninh mbuo tengx mbuo dingc mv zoux deix jauv. Liuz hnangv naaiv nor mbuo za'gengh yaac haih goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Ziouv. Mv baac se gorngv maaih deix nor orqc, gaanv siepv-siepv nyei biaux mi'aqv, biaux mingh norm jiu-baang mi'aqv. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux nor, mbuo maiv zien nyei duqv goiv hnyouv orqc, mbuo haiz hungh hec nyei ni, mv zuqc mienh, mv zuqc jiu-baang daaih dingc mbuo nyei zuiz nor, zien-zien naaic maiv tengx mbuo ndongc haaix nor, mbuo mv buatc taux Ziouv nyei en camv. Hnangv naaiv orqc, gorngv mbuo zuqc jiu-baang dingc mbuo nyei zuiz, mbuo zuqc laengz zingh yaac gengh yaac goiv hnyouv. Se gorngv mbuo zien nyei goiv hnyouv, Ziouv Tin-Hungh bun Ziouv nyei en bun ganh dauh hnamv mbuo, tengx mbuo, liuz mbuo ganh yaac gengh nyei buatc Ziouv Tin-Hungh nyei en camv gauh aqv. Mv baac nor orqc, mienh muoz-doic, tov mbuo mbungh jienv gauh longx jiex orqc. Mbuo nyei hnamv ndortv ndongc haaix go, mangc mv buatc nyei fai, caux buatc nyei fai. Weic naaiv orqc, hnoi-hnoi mbuo zuqc zaah mangc mbuo ganh orqc, maaih haaix nyungc dongh wuov mbuo zoux mv horpc nor, mbuo gaanv goiv hnyouv nziex haih zaih jiex ndaangc. Naaiv da'nyeic nzunc mbuo muangx fin-saeng gorngv naang nyei jauv mbuo hiuv hnangv haaix nor mbungh, liuz mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv ni, mbuo hnangv haaix nor mbungh bun mbuo maiv bungx ndortv mbuo hnamv Ziouv nyei jauv fai maiv bungx ndortv Ziouv nyei hnamv bun mbuo. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo aengx buangh jiex oc.